Helo, a croeso i chi i ein sesiwn adolygu ar gyfer Uwch Gyfrannol Astudiaethau Crefyddol. Yn ein sesiwn adolygu heddiw, mi ydyn ni'n mynd i edrych ar y modiwl athroniaeth ac edrych ar y bedwerydd uned sydd yn ymwneud â phrofiadau crefyddol. Da ni yn mynd i ganolbwyntio ar 2 o profiadau crefyddol. Dwi eisiau yn gyntaf cael chi ddod i ddeall beth yw profiad crefyddol, ac yna da ni'n mynd i edrych ar y 2 enghraifft gyntaf o fewn y fanyleb, sef gweledigaeth, vision, a troedigaeth, conversion. Mi ddechreuwn ni drwy edrych ar beth sydd yn y fanyleb a sut mae hwn yn ffitio mewn i'r fanyleb. So, da ni'n ymwneud â rhan A yn fan hyn, natur profiad crefyddol, hynny yw be mae o fel. A fe welwch chi bod yna 4 math o brofiad crefyddol bod chi fod i edrych arnyn nhw. Bydd ganddyn ni ddim amser i wneud pob un o'n nhw heddiw. Da ni am ganolbwyntio ar y 2 gyntaf, ac yna fe wnawn ni sôn am y 2 arall mewn rhyw fath o gyflwyniad arall. So, da ni'n edrych ar weledigaethau, visions, a mae angen eich bod chi'n gallu dod i ddeall yr elfennau hynny sy'n rhan o weledigaethau i bod nhw'n synhwyraidd, yn ddeallusol, ac bod nhw'n gallu digwydd mewn breuddwydion. Ac o ran troedigaeth, conversion, eich bod chi'n gallu dod i ddeall i bod nhw yn digwydd yn unigol, yn gymunedol, yn sydyn ac yn raddol. Felly dyna da ni'n bwriadu i'w gwneud, a fe wnawn ni edrych hefyd ar esiampl o gwestiwn arholiad sydd wedi bod yn ddiweddar. Peth cyntaf dwi am i chi i wneud ydy esbonio i chi eich hun profiadau yn eich bywyd chi pan oeddech chi yn hapus. Meddyliwch am digwyddiad ac meddyliwch am yr emosiwn oedd ganddo chi, sut deimlad oedd yr hapusrwydd yma oeddech chi yn ei deimlo. Yna dwi eisiau chi symud ymlaen i feddwl am gyfnod yn eich bywyd chi, ble oedd gennych chi brofiad, ble oeddech chi yn teimlo yn gyffroes, yn excited am rhywbeth. Yna dwi am i chi esbonio cyfnod yn eich bywyd ble oeddech chi'n teimlo'n drist. Pam bod chi'n teimlo'n drist, sut deimlad oedd o, yr emosiwn oedd ganddo chi. Ac yn bedwerydd dwi am i chi feddwl am gyfnod yn eich bywyd chi pam oedd ganddo chi brofiad pam oeddech chi yn ofnus. Mae'n ddigon bosib bod ni gyd yn gallu meddwl am gyfnodau fel hyn yn ein bywyd ni am bod ni'n gallu esbonio fe i ni'n hunain neu i eraill. Ond os naeth symud ymlaen a gofyn i chi i esbonio profiad oedd yn grefyddol, dwi am i chi feddwl am hynny, ond mi bydd rai yn chi falle yn cael un anodd i geisio esbonio profiad yma. Pam tybed? Wel, i rai bobl, mae nhw'n honni yw bod nhw wedi cael profiad crefyddol ac mae nhw yn gallu esbonio fe, ond i bobl eraill, tydyn nhw ddim wedi cael y profiadau yma sydd yn grefyddol. Ac felly, mae'n anodd esbonio profiad crefyddol i rywun sydd heb gael y profiad hwnnw. Ac i rai bobl, gan bod nhw ddim wedi cael i'w profiad crefyddol yma, mae nhw'n diystyrru y peth yn gyfan gwbl, tydi profiadau crefyddol ddim yn digwydd. Mae profiadau crefyddol felly yn anodd iawn i'w disgrifio neu i'w esbonio, gan tydi pawb ddim yn cael y profiadau yma, a mae nhw'n brofiadau haniaethol, ysbrydol, sydd yn anodd iawn i'w profi. So cofiwch hynny, pe bai cwestiwn B yn dod i fyny am brofiadau crefyddol. Y dasg nesaf dwi eisiau chi wneud ydy creu siart coryn bach tebyg i hwn, ac dwi eisiau chi gwasgu y bwtwm saib ar y cyflwyniad yma, a ceisio meddwl be fyddech chi'n rhoi lawr ar y siart yma i ateb y cwestiwn, beth dyn ni'n lygu wrth beth yw profiad crefyddol, religious experience. Gwasgwch y bwtwm saib, a ceisiwch feddwl am atebion fyddech chi'n gallu cynnig ar beth yw profiad crefyddol. Dwi'n gobeithio eich bod chi wedi llwyddo i roi eglurhad neu ddau o beth mae profiad crefyddol yn ei olygu. Da ni am edrych yn chydig bach fwy manwl ar beth yw ystyr profiad crefyddol. So felly, yn gyntaf, nawn ni edrych ar bod profiad crefyddol yn ddigwyddiad neu yn gyfarfyddiad lle ydych chi'n cyfarfod
neu mae yna dau beth yn cyfarfod ei gilydd, lle mae person yn credu i bod nhw wedi dod i gysylltiad gyda reality dweifol, divine, rhywbeth dweifol, rhywbeth fel diwdod. Gwirioneddau eithaf, so extreme truths, gwirioneddau am fodolaeth, neu bod chi'n teimlo bod chi'n dod i gysylltiad gyda phresenoldeb goruwch, naturiol, supernatural, rhywbeth sydd ddim yn ddynol. Mae profiad crefyddol hefyd yn pan mae person yn teimlo yn ystyrlon iawn, mae'n ddigwyddiad ystyrlon, mae'n meaningful iawn, ac yn aml mae'r profiad yma yn newid sut mae rhywun yn deall y byd ac yn lleni o fewn y byd. So mae yna rhyw fath o perspektif, rhyw fath o wybodaeth newydd yn digwydd o ganlyniad i'r profiad crefyddol, ac yn aml iawn mae e hefyd yn cael effaith ar bywyd person ers cael y profiad crefyddol hwnnw. Ac yn olaf, mae e'n cael ei weld fel ymdeimlad o ddod ar draws y dwyfol, the divine. Mae'r person yma yn teimlo ei bod nhw'n cwrdd gyda Duw neu dduwiau, neu rhyw fath o bwer uwch, ac maen nhw'n teimlo bod nhw wedi cael eu cysylltu gyda yr pwerau yma neu'r duwiau yma. So dyna chi sut mae diffinio profiadau crefyddol yn syml. Dyma i chi gasgliad o lyniau a delweddau sydd yn ymwneud â phrofiadau crefyddol. Beth dwi am i chi wneud yw gwasgu'r bwtwm saib ac trio gweld, ydych chi'n gallu gweld pa fath o brofiadau crefyddol sydd yn rhan o'r cwrs sydd i'w gweld yma. Mae yna rai yn nhw'n benodol, yn ffigurau hanesyddol, crefyddol, mae yna eraill yn nhw yn fwy cyffredinol. So pa fathau o brofiadau crefyddol ydych chi'n ei gweld yma? Gwasgwch y bwtwm saib yn fan hyn. Felly, dwi am i chi geisio mapio yr profiadau crefyddol yma allan a gwneud nodiadau bach adolygu sydd wedi cael eu crynhoi ar eu cyfer nhw. Mae gennau dabl ar yr sleid yn nesaf, felly chi ddefnyddio hwnnw fel template ar gyfer creu'r tabl, lle chi hyd yn oed i'w brintio fo allan a llenwi yr manylion i mewn, yr wybodaeth i mewn fel da ni'n mynd drwy yr cyflwyniad yma. Dwi wedi creu'r tabl hefo'r 4 profiad crefyddol, achos yn amlwg da chi angen gwybod am y 4, ond heddiw da ni'n mynd i ganolbwyntio, fel dwi wedi dweud, ar weledigaeth a troedigaeth. Fe gallwch chi ddefnyddio cyflwyniad arall mwyn sôn a rhoi manylion am y ddau brofiad crefyddol arall. Dyma i chi enghraifft o dabl sydd yn crynhoi y prif nodweddion ac i bod nhw hefyd yn ffordd i chi fapio allan eich atebion wrth i chi adolygu. So mae'r 4 profiad crefyddol yma, da ni mond yn mynd i sôn am y 2 gyntaf ar y chwith yn y cyflwyniad yma, ond mae'n bwysig eich bod chi yn amlwg yn gallu llenwi'r tabl i mewn am yr 2 arall hefyd. Felly, da ni'n mynd i wneud gweledigaethau, a mi da ni'n mynd i fod yn esbonio be mae yr elfennau o fod yn synhwyraidd, yn ddeallusol, a be mae breuddwydion, a da ni'n mynd i fod yn edrych ar enghreifftiau posib. Da ni hefyd yn mynd i symud yn blaenau edrych ar nodweddion troedigaeth, conversion fel profiad crefyddol, ac esbonio be mae'r elfennau unigol a chymunedol yn golygu, hefyd bod nhw'n gallu bod yn sydyn neu yn raddol. Ac eto mi fydd ganddyn ni enghreifftiau yn fan hyn i chi i'w defnyddio mwyn cysylltu gyda yr elfennau yma. Mae'n digon posib fydd ganddo chi enghreifftiau gwahanol eich hun. Mae hynny'n iawn, na i sôn am rai mwyaf amlwg yn y cyflwyniad yma. Ond peidiwch y poeni os da chi ddim yn gwybod amdanyn nhw, defnyddiwch y rai sydd ganddo chi yn lle, neu ymchwiliwch i mewn i rai dwi'n sôn amdanyn nhw. Gadewch i ni ddechrau hefo'r profiad crefyddol cyntaf sydd ar y tabl, sef gweledigaethau, visions. A mae gymaint o enghreifftiau ganddo chi o amrywiol grefyddau o weledigaethau yn digwydd i bobl. Felly, o fewn y cwrs, mae angen i chi wybod am synhwyraidd, deallusol a breuddwyd. Ceisiwch, wasgu'r bwtwm saib os da chi isio, a profi chi'ch hun, fyddech chi'n gallu ysgrifennu cwpl o frawddegau yn esbonio
y dair nodwedd yma. Ychwanegwch nhw at y tabl. Gwasgwch y botwm saib ac eisiau weld be fyddwch chi'n gallu ysgrifennu yn barod am rhain. Gadewch ni edrych yn fanylach felly ar beth yw ystyr y synhwyraidd deallusol a'r freuddwyd. Gadewch i ni felly edrych ar y profiad crefyddol cyntaf sydd ar y tabl ac yn rhan o'r cwrs, sef gweledigaethau visions. Mae yna gymaint o enghreifftiau ganddo chi i'w defnyddio o wahanol grefyddau ble mae unigolion neu grwpiau o bobl yn cael gweledigaethau. Felly, beth dwi am i chi wneud gyntaf yw trio profi chi'ch hun fel rhan o'r adolygu ac gweld ydych chi'n gallu llenwi rhywfaint o wybodaeth am y tri nodwedd yma sydd i'w gweld o fewn gweledigaeth, sef y synhwyraidd, y deallusol a breuddwyd. Ac eisiau'ch feddwl hefyd, ydych chi'n gallu ychwanegu enghreifftiau penodol o bobl o fewn crefydd sydd wedi cael gweledigaethau. Gwasgwch y botwm saib a gweld ydych chi'n gallu esbonio yr tri rhan yma o fewn gweledigaethau. Gadewch ni i edrych felly ar beth da ni'n olygu wrth synhwyraidd yn gyntaf, sensory yn Saesneg. Dwi'n gobeithio bod chi'n gweld felly bod y gair synhwyrai'n dod i mewn yn sensus ni yn fan hyn, a mae hwnna'n helpu chi yn amlwg i ddod i ddeall beth yw gweledigaethau synhwyraidd. So gweledigaethau ydy'r rhain sydd yn cael eu profi gan un o'n synhwyrau ni, gweld, clywed ac yn y blaen. Ymddangosiad yn amlwg o ffigwr yn aml. Mae yna rhyw fath o ffigwr i'w gweld neu deimlo. So mae'n bosib eich bod chi wedi falle astudio gweledigaeth Santes Bernadette yn Lourdes pan mae hi'n gweld ffigwr o'r forwyn fair. Peidiwch o poeni os gennych chi enghraifft gwahanol, defnyddiwch hwnna, ond mae'r forwyn fair yn enghraifft arbennig o dda i chi yn fan hyn o ran y synhwyraidd. Mae hi'n gweld y forwyn fair, y Virgin Mary, yn sefyll o'i blaen hi yn yr ogof yn Lourdes. A mae hynna'n digwydd 18 o weithiau. So felly mae'r synhwyrau'n gallu profi y weledigaeth, chi'n gallu gweld nhw, chi'n gallu clywed nhw, eu teimlo nhw. Mae'n gallu digwydd i grŵp o bobl, lle bod grŵp o bobl yn gweld yr un peth, neu yn aml iawn mae unigolion sydd yn cael yr weledigaeth neu'r fel profiad crefyddol. So mae'r gweledigaethau yn ymddangos i grŵp o bobl yn digwydd. Efallai eich bod chi'n ymwybodol o angylion Mons, the Angel of Mons, yn ystod y rhyfel byd cyntaf, pam oedd yr milwyr yn ymladd, be nath neu angylion ymddangos fel milwyr efo bwa saith, ac be nath nhw stopio yr seithwyr a helpu y milwyr o fewn yr rhyfel. Edrychwch amdano fo, ymchwiliwch amdano fo i chi gael gweld yn union beth mae bobl yn dweud digwyddodd, ond dyma i chi lle mae grŵp o bobl yn gweld yr angylion yma yn cynnig cymorth. Neu yn amlwg mae gweledigaethau unigol fel yr un Bernadette i'w gweld. So mae rai gweledigaethau yn dangos pethau allanol, ffisegol, i rai unigolion, sef gweld y wirydd fair yn ymddangos yn yr ogof neu uwchben yr ogaf, ond doedd neb arall yn gweld hi, dim ond Bernadette i'w hun. So dyna da ni'n golygu wrth synhwyraidd, meddyliwch os gennych chi enghreifftiau eraill o weledigaethau, os newch chi trio cysylltu nhw gyda'r syniadau yma fod yn synhwyraidd, be maen nhw'n ei weld, be maen nhw'n deimlo ac yn y blaen. Yr ail beth yw y deallusol, the intellectual, a mae deallusol yn golygu yn amlwg eich bod chi'n dod i ddeall rhywbeth newydd. Mae gwybodaeth neu ddealltwriaeth yn dod o y profiad crefyddol yma o gael gweledigaethau. So felly mae yna rhyw fath o ddatguddiad yn dod oddi wrth ddew neu ddiwdod, lle mae yna rhywbeth yn cael ei rifeilio i chi. Rhywbeth oeddech chi ddim yn ei ddeall ynghynt. So mae'r neges yma yn ysbrydoli chi, ac mae'n rhaid rhyw fath o fewnwelediad, mae'n rhaid insight i chi, mwy o wybodaeth, mwy dwfn i rhywbeth oeddech chi ddim yn ei ddeall cynt. Gall hefyd fod yn rhoi cyfarwyddyd i berson i wneud pethau. Hynny yw, mae'n rhaid instruction i chi i ddweithio chi am wneud rhywbeth neu peidio gwneud rhywbeth. So felly awn ni nôl at Bernadette eto yn Lourdes. Mae hi'n derbyn
sawl cyfarwyddyd instruction i wneud gwahanol bethau gan y forwyn fair, i balu twll, a dyna lle nath y dŵr gwirthiol ddod, i adeiladu eglwys yn Lourdes ac yn y blaen. So felly mae yn rhan o'r elfen ddeallusol, dod i ddeall rhywbeth newydd, neu yn cael cyfarwyddiadau i wneud pethau penodol. Mae nhw hefyd yn gallu rhoi rhybuddion i bobl, rhoi warnings i bobl, efalla'ch bod chi wedi sôn am y tri gwr doeth. Mae'r tri gwr doeth yn mynd i ymweld â Iesu efo'r airthus a'r myr. A mae Herod yn gofyn i'r tri gwr doeth, ar ôl nhw ffindio Iesu Grist, yn gofyn iddyn nhw i ddod nôl ato fo i ddweud ble oedd Iesu. Ond mae nhw yn cael gweledigaeth, ac yn y weledigaeth yma, mae hi'n rhybuddio nhw i beidio mynd yn ôl at Herod, achos yn amlwg cynllun Herod oedd i fod eisiau lladd Iesu. So felly mae tri gwr doeth yn gwybod i beidio mynd yn ôl at Herod, a maen nhw'n dewis peidio mynd yn ôl ato fo. A'r trydydd rhan yw breuddwyd, dreams yn amlwg. So mae gweledigaethau yn gallu digwydd drwy freuddwydion, a mae hynny'n rhywbeth sydd yn cryfhau ffydd rhywun drwy eich dychymyg chi. Mae hi yn weledigaeth sydd yn fewnol, mae'n digwydd tu mewn i chi, da chi ddim yn gweld rhywbeth yn y byd tu allan yn y weledigaeth yma, mae'n weledigaeth da chi'n gweld tu mewn i chi. Ac eto allwch chi defnyddio'r tri gwr doeth yn fan hyn, mae'r weledigaeth a'r rhybudd maen nhw'n gael, dwi eisiau di sôn amdano fo, yn digwydd drwy freuddwyd. Ac felly mae hyn yn cael ei weld fel gweledigaeth o freuddwyd sydd yn rhoi rhybudd iddyn nhw i beidio mynd yn at Herod gan i fod o eisiau lladd Iesu. Unwaith eto, defnyddiwch eich enghreifftiau eich hun, neu ymchwiliwch i mewn i'r gweledigaethau yma i chi allu i'w cysylltu nhw gyda'r dair nodwedd yma. Mae yna link yn fan yna hefyd i chi gael rhywfaint o wybodaeth am y profiad crefyddol yma. Felly, os da chi ddim yn gyfarwydd gyda'r gweledigaethau yma, dyma i chi lyniau'n amlwg delweddau i helpu chi gofio falle, i chi ymchwilio mewn iddyn nhw. Angylion Mons, yn digwydd i grŵp o bobl. Bernadette yn cael gweledigaethau o y Wirydd Fair, a y tri gwr doeth. So, ymchwiliwch chi mewn iddyn nhw, jyst darllenwch am be ddigwyddodd i chi gael gweld sut maen nhw'n cysylltu gyda'r nodweddion o fewn gweledigaethau. Ac eto, dyma i chi angylion Mons, dyma chi ddelweddau ychwanegol sydd yn trio dangos beth mae pobl wedi disgrifio ddigwyddodd yn ystod yr weledigaeth, yn ystod yr Rhyfel Byd Cyntaf. Enghraifft ddefnyddiol iawn i chi i gyfeirio ati hi o fewn profiadau crefyddol ydy St Teresa o Avila. Mae hi'n cael ei henwi o dan gweddi, ond yn sicr fe allwch chi gyfeirio ati i'w profiadau crefyddol hi o fewn hefyd gweledigaethau. Mae hi'n cael sawl gweledigaeth, ond yr un amlyca yn fan hyn ydy yr un ble mae hi'n gweld angel yn dod lawr hefo gwaywffon a thân ar flaen y gwaywffon ac yn ei llabyddio hi yn i'w chalon ac yn tynnu i thi mewn hi allan. A mae hi'n teimlo'r poen yma wrth i gael ei llabyddio, ond mae hefyd yn teimlo cariad Duw oedd i mewn iddi hi hefyd fel profiad crefyddol ac yn dod yn un gyda Duw. So felly darllenwch yr dyfniadau yn fan hyn o i'w phrofiadau hi, a fe wnewch chi weld bod rhain yn dangos nodweddion gweledigaeth, ond fe allwch chi hefyd gyfeirio at gyfriniaeth hefyd, achos mae'n teimlo i bod hi yn dod yn un gyda Duw. So dyna i chi ddyfyniadau i chi ddarllen am beth ddigwyddodd iddi hi a i'w phrofiad crefyddol hi o fewn ei gweledigaeth. A'r trydydd rhan o yn amlwg gweledigaethau ydy breuddwydion. So dyma i chi enghreifftiau o freuddwydion allwch chi gyfeirio atyn nhw i'w cysylltu nhw gyda gweledigaethau. So fe llwch chi sôn am y bedair breuddwyd yn Efengyl Matthew. Mae'r bedair yma yn ymwneud â Joseph, a yn y cyntaf mae Joseph yn cael breuddwyd sydd yn deithio fo'n beidio ofni cymryd mair fel gwraig iddo fo, oherwydd i bod hi wedi cael ei beichiogi gan yr ysbryd glân. So felly mae'n dweud wrthyn nhw wrtho fo am beidio bod ofn ac iddo fo i gymryd hi fel gwraig.
Yn ail, mae e'n gweud bod mewn breuddwyd mae'n cael ei rybuddio i adael Bethlehem o ran diogelwch ef a'i deulu ac i ddianc i'r aifft. Yn y drydydd freuddwyd, tra maen nhw allan yn yr aifft yn amlwg wedi dianc, mae Joseph yn cael y neges i bod hi'n ddiogel iddo fe ddychwelyd yn ôl i Israel. Ac yn y bedwerydd freuddwyd, mae'n cael gwybodaeth iddo fe i beidio mynd yn ôl i'w Judea, ond iddo fe yn lle i fod yn mynd yn ôl i ardal Galilea. So mae'r breuddwydion yma'n rhoi gwybodaeth newydd yn nhw, yn rhybuddio nhw ac yn helpu nhw, a dyma chi sydd mae gweledigaethau yma yn digwydd o fewn breuddwydion. Yn sicr, falle bod gennych chi enghreifftiau eraill o freuddwydion neu weledigaethau, a mae hynna'n hollol iawn. Fel o'n i'n dweud yn y sleid flaenorol, falle bod gennych chi enghreifftiau eraill o weledigaethau. Os ydych chi eisiau gweledigaethau o grefyddau eraill, gwasgwch y botwm saib nawr, edrychwch ar y lluniau yma, ydyn nhw'n atgoffa chi efallai o weledigaethau ydych chi wedi bod yn astudio o fewn eich cwrs Astudiaethau Crefyddol dros y blynyddoedd. Felly'r cyntaf, y llun ar y chwith, ydych chi'n gweld Maia, mam y Buddha, yn cael gweledigaeth o'r eliffant oedd yn y pen draw yn dweuthu hi i bod hi'n feichiog ac yn mynd i fod yn disgwyl am plentyn oedd yn mynd i fod yn enwog rhyw ddydd. Ac ar y dde yn fan yna, mae ganddo chi yr ogof ar fynydd Hira, so gweledigaeth o fewn Islam, ble mae Mohammed yn cael ei weledigaeth ble mae'r Coran yn dechrau cael ei ddatguddio iddo, ble mae brawddegau agoriadol y Coran yn cael i'w datguddio drwy weledigaeth. Fe allwch chi hefyd defnyddio rheina fel enghreifftiau o weledigaethau. Y ddau yn nhw'n weledigaethau sydd yn digwydd i unigolion, ond mae Maia yn digwydd mewn breuddwyd ble mae Mohammed yn derbyn weledigaeth allanol. Mae'n gweld angel yn ymddangos iddo fo, mae'n rhoi cyfarwyddyd iddo fo i ddarllen, so dyna chi eto, mae'n cael instruction, cael cyfarwyddyd, ac yn gweld brawddegau cyntaf y Coran yn cael ei ddatgelu iddo. Mi nawn ni symud yn blaenau ac edrych ar yr ail brofiad crefyddol, sef troedigaeth, conversion. Felly troedigaeth ydy yn amlwg ble mae llwybr bywyd unigolyn yn cael ei droi. So felly maen nhw'n newid y ffordd oedden nhw yn byw. Maen nhw'n convertio. Maen nhw'n newid o'i hen ffordd o fyw nhw i'w ffordd o fyw newydd nhw. So felly, dwi am i chi wasgu y botwm saib a gweld ydych chi'n gallu esbonio y bedair elfen yma sydd yn perthyn i droedigaeth unigol, cymunedol, sydyn a graddol. Ceisiwch ysgrifennu brawddeg neu ddwy yn esbonio beth ni'n golygu wrth droedigaeth unigol, cymunedol, sydyn a graddol. Dwi'n gobeithio bod chi wedi llwyddo i roi brawddeg neu ddwy am bob un ohonyn nhw. Fe nawn ni edrych ar yr bedair elfen yma mwyn gwirio ydych chi'n deall be maen nhw'n ei golygu. Yn gyntaf, unigol, mae'r teitl yn ddeud yn ei hun. So digwyddiad ble mae troedigaeth yn digwydd i unigolyn. Felly mae angen eich bod chi'n trio ffindio rhyw fath o enghraifft ble mae rhywun yn newid i'w ffordd o fyw oherwydd digwyddiad profiad crefyddol sydd yn achosi iddyn nhw gael troedigaeth. Un amlwg falle bod chi wedi astudio ydy Saul yn troi i fod yn Paul. So edrychwch am wybodaeth am yr apostol Paul. Mi oedd yn arfer bod yn Saul cyn iddo ddod yn Gristion. Mi oedd yn arfer erlyd Cristnogion, ac wedyn mae'n cael profiad crefyddol, ble mae'n cael gweledigaeth, a mae'r weledigaeth yma yn achosi iddo fo i newid i fod yn Gristion ac i ddod yn apostol yn y pen draw. Ac mae'n newid i enw o Saul i Paul i ddangos y troi sydd yn digwydd yn ei fywyd o. Os nad ydych chi'n gyfarwydd ag o, allwch chi ymchwilio mewn i be ddigwyddodd, neu yn amlwg falle bod gennych chi enghraifft eich hun.
Cymunedol yn amlwg, meddylwch am gymuned, mae'n grŵp o bobl. So mae hwn yn digwydd felly ble mae grŵp o bobl yn cael profiad crefyddol ac i bod nhw yn troi yn eu cred neu troi yn i'w ffordd o fyw hefyd. So felly gallwch chi gyfeirio at grŵp o'r disgyblion, yr apostolion, yn cael troedigaeth ac yn cael profiad crefyddol wrth weld yr ysbryd glân yn dod lawr i'r ddaear ar ddydd Pentecost. Eto, falle bod gennych chi enghraifft gwahanol ble mae grŵp o bobl yn cael troedigaeth. Yn drydydd, mae rhaid i ni edrych ar bod troedigaeth yn gallu digwydd yn sydyn. Ac os yw'n digwydd yn sydyn, mae e'n cael ei weld fel anwirfoddol. Da chi ddim yn dewis gael o, mae e'n digwydd i chi. Felly, da chi'n gweld bod e'n oddefol, mae e'n pasif. Da chi ddim yn gallu i'w gwneud unrhyw fath o benderfyniad amdano fo. Does gennych chi ddim controls da chi eisiau dros fe, mae'n digwydd i chi, a dyna pam bod o'n oddefol. So profiad ydy hwn, mae'n anwirfoddol, da chi ddim wedi dewis i gael o. Da chi ddim wedi bildio'ch hun i'w gael o, a mae'n digwydd yn sydyn, ble da chi'n ildio iddo fo, da chi'n surrendro i'r profiad yma. Mae'n dod â ymwybyddiaeth sydyn i chi, a mae'n newid arwyddocaol, pwysig, a dwys, intens yn digwydd i chi, a mae'n rhoi ffydd newydd i chi, cred newydd i chi, neu yn cael effaith wedyn, wrth gwrs, ar eich ffordd chi o fyw. Ac wedyn yr ochr arall, a'r elfen olaf, ydy'r graddol. So os di'n digwydd yn raddol i chi, mae'n digwydd step wrth step wrth step, a mae'n digwydd dros gyfnod hirach o amser. So felly, fi allith hwn fod yn brofiad lle da chi'n wneud e'n wirfoddol. Da chi am iddo fo ddigwydd, da chi'n bildio i fyny i'w gael ac yn wneud e'n fwy dwys fel da chi'n mynd yn eich blaen. A mae e felly'n weithredol. Hynny yw, da chi mewn control ohono fo os da chi eisiau, ac da chi newydd llysu i gael o, da chi eisiau iddo fo ddigwydd i chi, a da chi'n mynd amdano fo mwyn gael o, i gael y profiad yma. So felly, mae o'n ewyllasiol iawn, da chi eisiau fo i ddigwydd i chi, a da chi'n agored iddo fo i ddigwydd i chi, a da chi'n gwirfoddoli os da chi eisiau chi i'w gael e. So mae e'n rhoi mewn, da chi'n rhoi mewn i'r ffordd newydd yma o fyw ac i gredoau newydd ac yn cyfloedio y syniadau yma. So dyna dyn ni'n golygu wrth y 4 elfen sydd i weld o fewn troedigaeth. Ac yn ychwanegol at yr 4 elfen yma sydd i gael o fewn troedigaeth, fi allwch chi hefyd gyfeirio at yr canlyniad sydd yn dod o gael troedigaeth. So'r canlyniadau beth sydd yn dod o troedigaeth. A mae yna 3 ohonyn nhw fel ydych chi'n gweld yn y bocs oren ar y gwylod. Yn gyntaf, mae troedigaeth yn gallu achosi canlyniad deallusol, ble mae gennych chi ffydd newydd neu grefydd newydd, mae gennych chi set o gredoau newydd sydd yn dyfnhau eich ffydd chi, neu mae e'n gwbl newydd. Falle eich bod chi'n rhan o grefydd a ffydd, ond bod chi ddim efo cred gryf, mae troedigaeth yn gallu, drwy profiad crefyddol, yn gallu dyfnhau eich ffydd chi, neu fi allwch chi gael rhywun oedd ddim yn grefyddol yn troi at grefydd, neu rhywun oedd yn rhan o ryw grefydd yn newid i grefydd gwahanol oherwydd y profiad crefyddol. Yr ail un yn amlwg ydy'r moesol, newid eich moesau, eich ethics neu'ch morals chi, newid eich ffordd chi o fyw. Falle bod chi'n ymwybodol o rhywun fel Nicky Cruz, da chi wedi bod yn astudio yn y blynyddoedd diwetha, oedd yn arfer bod yn gangster ac mae e'n troi i fod yn Gristion ac yn penderfynu dechrau helpu bobl yn hytrach na ymosod arnyn nhw a byw bywyd yn llawn cyffuriau a byw ar y stryd yn ymosod ar bobl. Mae e'n enghraifft da iawn i chi defnyddio fan'na, ble mae'u foesau beth sy'n dda a beth sy'n gywir neu'n anghywir yn newid. Ac yn drydydd, mae gennych chi yr canlyniad troedigaeth sydd yn gymdeithasol, ble ydych chi'n gadael eich grŵp, eich hen fywyd chi, eich cymuned chi, a mi ydych chi'n troi at gymuned newydd. Eto, fi allwch chi ddefnyddio Nicky Cruz fel enghraifft yn fan yna, gadael y gangiau a'r stryd, a'r cyffuriau, ac yn troi at yr eglwys ac at Gristnogaeth yn dangos i fod wedi newid yn gymdeithasol. A dyma chi ddelweddau falle i'ch helpu chi i gael enghreifftiau o droedigaeth.
Dwi wedi sôn am yr mwyafrif ohonyn nhw, so dyna i chi yr apostolion yn y llun yn dangos yw bod nhw yn cael yr ysbryd glân yn dod lawr arnyn nhw ar ddydd y Pentecost. A mae hwnna yn amlwg yn cael ei weld fel profiad crefyddol. Saul yn cael y weledigaeth ac yn troi mewn i throi i fod yn Gristion ac yn newid i enw o Saul i Paul, ac yn lle erlyd Cristnogion dod yn Gristion ac yn arbenigol Cristnogol ar ôl y profiad crefyddol. Ac yn sicr, dyma i chi Nicky Cruz, y person nath droi i fod yn gangster i fod yn Gristion. Un arall fyddwch chi'n gallu defnyddio byddai Sunda Singh. Mae Sunda Singh mi oedd o yn Sikh, mae'n cael profiad crefyddol sydd yn achosi troedigaeth iddo fo, ac mae e'n troi at Gristnogaeth. Eto, dim ond rhai enghreifftiau di'r rheina, so os gennych chi enghreifftiau gwahanol, defnyddiwch rheina. Chwiliwch chi mewn i Nicky Cruz, os nad ydych chi'n ymwybodol ohono. Mae e'n enghraifft da i ddangos troedigaeth, i fod e'n brofiad nath newid i bywyd e. Fe nath o ddwyn ffrwyth, fe nath ne rhywbeth da allan o'r profiad crefyddol. Felly, yn hytrach na bod yn rhan o'r gang, y Mau Maus, a i bod o yn byw ar y strydoedd yn ymosod ar bobl, yn brwydro ac yn gaeth i gyffuriau. Fe newidiodd e i bywyd i ddechrau helpu bobl digartref, helpu bobl sydd yn ynglwm â gangiau a trio helpu nhw adael gangiau yn ddiogel, a helpu bobl efo problemau cyffuriau hefyd. Mae hwnna'n sicr yn enghraifft dda i chi ddefnyddio o droedigaeth yn newid cwrs bywyd rhywun. Felly, ar ôl i ni edrych ar y ddau brofiad crefyddol o fewn y cyflwyniad yma, dyma i chi gwestiwn daeth i fyny yn gymharol ddiweddar. Archwiliwch natur y mathau canlynol o brofiad crefyddol. Gweledigaethau, troedigaethau. Felly mae'r 30 marc yma. Be am i chi i unau roed cynllun ar gyfer yr ateb yma, gweld be fyddwch chi yn gorfod i'w gynnwys mewn ateb o'r fath, neu amserwch eich hun yr amser sydd ganddo chi mewn arholiad ac ysgrifennwch ateb ar gyfer yr cwestiwn yma. Mae'n gofyn yn benodol i chi sôn am y ddau brofiad crefyddol yna, felly gnewch siŵr bod chi'n sôn am weledigaethau a troedigaethau. Peidiwch a mynd i sôn am y ddau brofiad crefyddol arall. Chewch chi ddim marciau am hynny. Dilynwch beth mae y cwestiwn yn ei ofyn i chi. Rhowch dro arni hi. Ac os da chi eisiau rhyw fath o help ar gyfer rhoi cynllun i chi hunain, yna yn amlwg mi ydych chi yn sôn am be da ni wedi drafod yn barod yn fanna, y gweledigaethau, bod chi'n sôn am yr elfennau synhwyraidd, y deallusol a breuddwydion o fewn gweledigaethau, a'ch bod chi'n ceisio cysylltu nhw ac enghreiffdio nhw gyda enghreifftiau penodol. Ac yna yn symud yn eich blaenau i sôn am troedigaeth, dweud beth yw troedigaeth, ac yna sôn am yr elfennau o fod yn unigol, yn sydyn, yn raddol ac yn gymunedol, ac yn ceisio defnyddio enghreifftiau i enghreiffdio yr elfennau yma o fewn profiadau crefyddol, gweledigaeth a troedigaeth. Rhowch dro arni. Dwi'n gobeithio eich bod chi wedi llwyddo i allu ateb y cwestiwn yna. Dyma i chi i'w restr i chi wirio eich ateb. Darllenwch drwy'r pwyntiau yma, ac os oes yna bwyntiau newydd, yna gnewch siŵr bod chi'n ychwanegu nhw at eich cynllun neu at eich ateb, mwyn sicrhau bod gennych chi yr ateb gorau posib. Peidiwch â phoeni yn fan hyn os ydych chi ddim yn gwybod am rai enghreifftiau. Fel dwi wedi dweud, mae yna gymaint o enghreifftiau gallwch chi i'w defnyddio. Os ydych chi eisiau, felly chi edrych chi mewn i rai o'r enghreifftiau yma ymhellach. Ond does wir ddim rhaid i chi, a fe allith marciau gael ei roed hefyd am bwyntiau sydd tu allan i'r rhestr yma. Felly wrth edrych yn ôl ar ein amcanion ni heddiw, mi ydyn ni yn edrych ar natur y profiad crefyddol ac yn canolbwyntio ar weledigaethau a troedigaeth. Dwi'n gobeithio eich bod chi yn teimlo yn hyderus wrth edrych ar yr elfennau hynny sydd yn perthyn
i'r profiadau crefyddol yma. Fe edrychwn ni ar yr profiadau crefyddol eraill o fewn cyflwyniad arall siŵr o fod. Ac os ydych chi eisiau profi eich hun ymhellach a gweld faint ydych chi'n ei gofio o'r elfennau yma o brofiadau crefyddol, cliciwch a thriwch y cwis sydd i gael o dan tab adnoddau. Pob lwc i chi.